Anai, hrơi anai bơni abih bang met wa khŏm tŭ ƀuôn sang, anai jing lơ 14, blan 8 thun 2025 anai. Anŭn kơmơi tơm biă mơnit mông ayŏng adơi plơi pla, kơ tơlơi mơđung hăng tơlơi yơh lĕ. Tơlơi yơh lĕ anai lĕ, mơi kơ hmâo mă mơ̆ng anih čar tač rơngiao, kơ tơlơi yơh lĕ, kơ bruă tơlơi črông sai, kơ bruă ƀuôn sang Dega ta. Yuan hăng plơi pla Dega ta hiư̆m pă lĕ. Anŭn tơlơi ruă ruê mơi kiăng pơrơđah rĭm čô ană ƀuôn sang ta dŏ kơsem lăng. Djơ̆ lĕ ƀôdah găl, ƀôdah ka ƀu găl. Ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi dih. Kơ tơlơi mă bruă, leh tơlơi nao hăng tơlơi kiăng pơtlaih ană ƀuôn sang Dega ta dŏ tơlơi kơnap anai. Anŭn yơh sa klah kâo ƀuh met wa ah, kơmơi ƀuh ñu rĭt lĕ, hmâo mơ̆ tơlơi djơ̆, hmâo mơ̆ tơlơi ka ƀu găl ôh. Anŭn kơmơi lĕ tơ ñu ƀuah tơ ñu, kơ mă bruă hiư̆m pă lĕ, mŭt kơ tơpul Yuan, leh dơ̆ng brơi Yuan dơ̆ng, ruah pơ kơ ta pô, djă bruă. Pơ dŭm anŭn dŭm anai pă ană ƀuôn sang ta ƀu ruah dơ̆ng ta pô lĕ. Anŭn tơ ñu lĕ kơ lĕ mơi anai, ană ƀuôn sang, ñu lĕ ôh čô, ôh nô, ôh dăm. Ôh ană mơ̆n. Ih thâo mơ̆, kơ bruă ƀuôn sang. Yua ta hmâo bruă hăng Yuan, ta khŏm mŭt hăng Yuan. Anŭn kah ta thâo mă bruă. Ƀuh yơh. Anŭn yơh kâo ƀuh hŏn găl mơ̆, kah găl, klah ƀu găl. Ta hmâo bruă hăng Yuan, ta mŭt hăng Yuan. Tơdah ta mŭt hăng Yuan lĕ, ñu một mặt ba lời. Ñu lĕ một mặt ba lời, ñu lĕ một mặt ba lời. Anŭn kah ñu găl. Anai lĕ mŭt hăng Yuan lĕ. Pơ mă bruă mă kơ Yuan dơ̆ng. Pơ Yuan dơ̆ng ruah pơ tơngă khua hiư̆m pă lĕ anai. Yuan yơh dưm mơta ih bruă anai ih. Dih bruă dih, dih bruă dih dih. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai. Djơ̆ mơta mă bruă ană ƀuôn sang. Tơlơi anŭn kâo ƀuh anŭn tơ kâo pô, ayŏng adơi ƀuôn sang mơnuih mơkŏn kâo ƀu lĕ ôh. Kâo pô kâo ƀuh lăng anŭn tơlơi anai ka ƀu găl dih ôh. Sa dơ̆ng ñu lĕ dơ̆ng, ih kiăng mă rơmung, mă ană rơmung, ih khŏm mŭt amăng rơmung. Anŭn djơ̆ yơh, mơ̆ sô. Anŭn yơh. Samơ̆ ta mă nao mă kiăng mŭt amăng rơmung, mă hă, ană rơmung mơ̆n anŭn, dŏ hĭ hăng rơmung hlâo. Anŭn kâo ƀuh ñu ƀu găl. Ñu bruă anai ôh ană mŭt amăng rơmung mơ̆ng đưm dih. Mŭt nao hăng Yuan ka ƀu thâo đĭ biă. Ƀuh thŭn rai ta lah, ƀuh thŭn Dega ta lah. Nao mă hăng Yuan. Ƀu thâo plih ôh. Pơ sa dơ̆ng, kơ pôl sa dơ̆ng met wa kơmơi kiăng klah čun dơ̆ng. Pôl sa dơ̆ng. Hmâo mơ̆. Anŭn tơlơi ƀu ur krao pơkơdơ̆ng hăng Yuan, ƀu kiăng pơkơdơ̆ng hăng Yuan ôh. Nao ôn nao pơ Mi. Mi ngă pơkơtai ñu lĕ. Lĕ Yuan ur krao. Pơtă kriăp Yuan mơ̆ng Hà Nội anai nao pơ Việt Nam, nao pơ Mi dih. Kriăp hĭ ñu. Ƀu nao ôh. Lĕ Yuan klĕ, lĕ tơ ñu nao ur krao. Nao pơdah hĭ hrăm ar. Tui kâo ƀuh anai, tơdah kâo ƀuh met wa, kâo klah čun hŏ. Kâo ƀuh anai lĕ. Tui ñu ta hmâo ruah hăng Yuan, ta khŏm nao hăng Yuan, pơdah hăng Yuan. Ƀuh Nguyễn tơlơi tơpul chính phủ Hà Nội, tăm trŭn nao pơ Hoa Kỳ dih. Ta thâo leh. Ñu nao. Hiư̆m pă, brơi ta iâu thư wơ̆t ană ƀuôn sang Dega ta, nao ur krao. Anŭn kah ñu găl. Ur krao hiư̆m pă, ur krao brơi tơ ñu mơtlaih ayŏng adơi plơi pla dŏ sang krư̆ mơnă. Djă ƀăng rôn khẩu hiệu tăm yơh. Sem gru ta nao. Đaŏ cộng sản tăm yơh, nao tơ anai, tơ anai gih mă lŏn ala kơmơi, tơ anai, mơi ƀu kiăng tah gih rai pơ anai, gih năm rơmut čar Mi trŭn tah. Iâu thuê luật sư Mi đàng hoàng pơhiăp kơ ta. Hlơi thâo Mi hiăp tơlơi Mi, hlơi thâo Yuan hiăp tơlơi Yuan. Tơ anŭn ta čang met wa. Anŭn lĕ ta hmâo bruă hăng Yuan mơ̆n ur kơ Yuan, ur bruă nao pơ Mi, đôč čang Mi tlah kơđi kơ ta. Hiư̆m pă tơlơi anai. Anŭn kâo ka thâo lu lĕ, ayŏng adơi met wa, plơi pla tơ anai. Anŭn tơ hơdră mơni pơnăp dơ̆ng kâo ƀuh anai. Ayŏng adơi ta mơ̆n lĕ, hơdră anai lĕ arăng mơ̆ kiăng tơlơi mơtlaih kơ ană ƀuôn sang Dega ta lĕ arăng dưm pôl mă bruă. Lĕ arăng kiăng dưm pôl mă bruă hiư̆m pă. Tơpul Mi lĕ ƀing ñu iâu thông tin báo chí kơ Mi, iâu toàn quốc lĕ toàn cầu anai lĕ arăng kơsem lăng. Tơpul ƀing ñu hmâo anŏ mă bruă. Hmâo bureau, hmâo bureau anŭn. Yuan hmâo văn phòng. Anŏ anŭn lĕ arăng či kơnang. Pơ kơ dah tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ ñu iâu. Lĕ ñu mŭk kơ Mi hmâo leh anai. Tŏng ñu mŭk ñu hmâo leh anai. Mục sư ñu hmâo leh Mi arăng thâo leh, sang jơnum ƀơi ta jơnum arăng thâo yơh. Hơnai arăng kơsem lăng anih ƀơi hmâo tơlơi pơƀut mơnuih. Anăm pơmĭn lĕ arăng nao mă bruă kơđi čar arăng nao kơ sang jơnum anŭn djơ̆. Sang jơnum anŭn nao hăng tơlơi đaŏ. Pơ bruă kơđi čar ih khŏm hmâo văn phòng ih ta pô, Yuan anai anih bureau ta pô. Anŭn ană ƀing mơ̆ sang. Anŭn ta kơsem lăng mơ̆ng anai pơnăp, mơ̆ng blan 9, Mơ̆ng blan 10 anai hiư̆m pă lĕ arăng tui sem lăng ayŏng adơi plơi pla ta, tơ Mi dih. Tơlơi mă bruă, tơlơi gum gôp, tơlơi črông sai. Anŭn kâo ƀuh sa anih kâo hơ̆k mơak mơ̆n, ayŏng adơi met wa khŏm dŏ ta thâo hĭ ngă, tơlơi hmâo sa ai, hmâo tơlơi sa tơmin, tui tloh blơi lŏn jing, tui tloh thuê sang Mi, lŏn Mi, kơ tơlơi mă bruă kơ ană ƀôn sang Dega, kâo mơak mơ̆n. Sa anŭn tơlơi yôm ană ƀôn sang ta tŭ čang hmang. Yua anŭn ta. Čim brĭm gơ̆, ta lĕ hmâo hruh anai yơh, jao hmâo mang. Hiư̆m pă Dega ta krŭ mơ̆ng đưm ƀu hmâo ôh, truh ră anai ta hmâo tăm ăh. Pơ ayŏng adơi plơi pla ta hmâo mơ̆n, mơnuih pôl pơkŏn đa ñu ñik kơ gơ̆, ñik kơ Dega ta, ñik tơpul anŭn. Ñu lĕ khă dah ta hmâo pôl anai, ta hmâo văn phòng anai tơ, văn phòng dih tơ, Mi ƀu hmâo či giăm ta đuč đač mơ̆n. Ih ƀuh. Ñu hiăp anai jing, ñu ƀu găl tăm. Hiư̆m ta đuaĭ yua kơ Mi hă? Anŭn brơi ta thâo met wa. Ƀu djơ̆ ta đuaĭ yua kơ Mi ôh, ta đuaĭ yua kơ Yuan. Samơ̆ ta nao pơ Mi ta lĕ, ta khŏm hmâo anih, ta črông sai kơ bruă ƀôn sang Dega ta pô. Anŭn kah ta tui sem lăng. Yuan lŏn čar Mi lĕ ñu iâu đất nước tư bản. Pô anai kăn pơgô̆ pô dih, pô dih kăn pơgô̆, ih thâo ih ngă ih mdrŏng ih ƀơ̆ng. Anŭn. Hăng tơlơi phiăn, ñu mă bruă. Anăm mĭn lĕ ôh kâo anai đaŏ lĕ kâo lĕ, lĕ đaŏ lĕ djơ̆ hĭ kơ bruă. Kơđi čar ƀu găl. Anŭn hmâo mơ̆ kơ tơlơi hiăp, kơ tơlơi yit lĕ. Tơdang ayŏng adơi kơ mơi pô mơ̆n. Ră ruai hă anai anai ñu lĕ hiư̆m pă. Hă anai anai sa čô ngă mục sư ñu mơ̆n. Ngă bruă kơđi čar ƀôn sang ñu mơ̆n. Ră anai ka hmâo bruă, djă anŭn djơ̆. Anŭn ană ƀôn sang thâo, Ơi Adai thâo mơ̆n. Anŭn ta anăm čruk jơlan ôh. Ră anai tơlơi dah tơlơi ta pơhiăp anŭn ta čruk jơlan, ta tơlơi soh mơ̆n tơlơi phiăn. Sa čô pô mă bruă dua čô kơ. Ih ƀuh. Yua anŭn yơh Ơi Adai ƀu thâo lĕ kơ lĕ ôh mơ̆ng rơnŭk đưm truh tar anai. Yua kơ rơnŭk đưm dih, tơlơi čar anai, ană ƀôn sang Ơi Adai, Israel hlâo dih, kơ tơlơi ngă hlŭn Êjiptô. Anŭn ih lăng lịch sử ih thâo yơh, lăng kŏ kô ih thâo mơ̆ng hră phŭn dơ̆ng, mơ̆ng tơlơi phiăn, tơlơi hră, hră tơlơi phiăn tơlơi lĕ. Ta thâo. Hmâo ih bruă kơ ñu ngă met wa. Ñu mơ̆ ñu ngă wơ̆t mục sư hă? Ƀôdah wơ̆t mă bruă kơđi čar. Hmâo Ơi Adai hmâo tơm lĕ phiao lĕ. Hmâo ih pô mơtlaih ană ƀôn sang. Mục sư lĕ Arôn. Tơlơi iâu laĭ, lĕ tơlơi ngă kông kơlan rơ git gai ană ƀôn sang. Ƀuh yơh. Hăng tơlơi đaŏ. Brơi thâo anŭn Ơi Adai hmâo đưm tiăp lĕ. Samơ̆ ta ră anai hmâo ta. Kiăng ngă tơlơi pô pơtô, pô mục sư ñu mơ̆n. Lĕ ngă bruă ƀôn sang ñu mơ̆n. Tơl ta ƀu găl ôh. Či anăm ƀing mơnuih kơt keng ayŏng adơi plơi pla ta. Met wa khŏm dơ̆ng rơgơi ƀing thâo hluh pơhiăp Ơi Adai hmâo. Ră anai ƀu djơ̆ Ơi Adai ruah kơ tơlơi mơnuih, tơlơi ƀuh anai. Ruah ƀing mơnuih, tơlơi dŏ bơni dua bơni klâo, ayŏng adơi ƀôn sang. Ơi Adai ruah ƀing mơnuih, ană ƀôn sang thâo kơnang kơ ñu. Anŭn kâo dŏ ruă ruai mơ̆ kâo đing mơ̆n, tơlơi hơdip met wa plơi pla ta, dŏ pơ anih čar rơngiao. Thâo lĕ pô anai dua čô klâo čô dŏ djă, dŏ yua mơ̆n. Pô anai dŏ yua anŭn kơ găp či hơluă lĕ či. Yua anŭn Ơi Adai ñu kah ñu lĕ kơ lĕ ta. Tơdah ta mă bruă djơ̆ jơlan tăm, pô tơlơi đaŏ, khŏm tơlơi đaŏ. Gah thâo či, mục sư, khŏm yua mục sư kơ ñu. Pô bruă lŏn čar, khŏm bruă lŏn čar kơ ñu. Anŭn kah thâo, Ơi Adai thâo lĕ kơ lĕ kơ ta. Anŭn mơ̆ ih sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp, ta sem lăng ƀuh. Ơi Adai hmâo yua ƀing tơlơi mă bruă dua gah. Ơi Adai yua ƀing mă bruă ha gah anŭn. Tŭ djơ̆ Ơi Adai yua. Anŭn kâo hmâo ruă ruai hơnai rĭm pôl hơnai, čô lĕ ƀuh mơi lah krŭ lah mơi djơ̆ lah mơi lah. Mơi anai lah arăng ủng hộ lu kơ ủng hộ mă ủng hộ kơ tơlơi đaŏ. Ƀu djơ̆ ủng hộ lŏn čar Dega tự lập tự quyết tơpô ôh. Ayŏng adơi met wa. Brơi ta anăm čruk jơlan ôh tơlơi anai. Ih ƀuh mơ̆ng rŭk thŭn mă mơ̆ng thŭn 2001. Yua kơ ƀu thâo đĭ piar. Mục sư ñu mơ̆n. Lĕ kơđi čar ñu mơ̆n. Đuaĭ hyu ñu mơ̆n. Djă prăk ñu mơ̆n. Anai hiăp arăng ñu mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆n. Ñu dưi mơ̆n, ñu dưi mơ̆n. Ñu jing lĕ ta ñu. Anŭn biă hăng tơlơi gum tơlơi lĕ tơlơi phiăn. Ih ƀuh tơjuh. Tơdah ta thâo kơ kô ta mă bruă năng, ta anăm hưp ham ôh kơ bruă. Ta anăm hưp ham kơ kông ngăn, ta brơi ƀing čŏ ñu ngăn kơ pha. Mơ̆ng đưm Dega ta ih ƀuh, tơ ƀu Mi dih. Yua kơ thông tin báo chí ta hmâo lĕ. Ta ƀu cung cấp ôh kơ anŭn. Hiăp mơta, rơwe mơta, ôn mơta mơ̆n. Tơdah ta ngă bruă ƀôn sang, brơi ta thâo tui hơnai mơi glăk ƀuh ană ƀuh pơ Mi dih, ayŏng adơi plơi pla dih anŭn tui kơ tơpul Y Duen Ƀuôn Dap. Leh dua tơpul anai ƀuh tui đĭ piar. Gah tơlơi đaŏ lĕ wa mơčăm. Tơlơi đĭ kyar. Kơ ƀuh. Laih dơ̆ng gah lŏn čar. Kơ Ơi Adai ƀu dăp, tơpul Ơi Adai ƀu dăp, laih gah ƀing wa pli. Lu ayŏng adơi dăp anŭn kâo hmâo ră anŭn kâo thâo mă. Dua čô anŭn kâo ƀuh tơlơi mơi kiăng rĕ đĭ biă. Samơ̆ ayŏng adơi hmâo biă anŭn lu mơ̆, anŭn kơ lu. Sa tơlơi mơi đĭ kyar anŭn lĕ, gah bruă lŏn čar, kâo ƀuh Ơi Adai ƀu dăp, ƀu tơlơi đaŏ lĕ gah kâo mơčăm. Sa tơlơi yôm hmâo đĭ kyar yơh. Mơ̆ng anai pơ anăp. Laih arăng nao kơ dih kơ bruă tơlơi đaŏ anai, yua kơ anai anih kơ wa mơčăm. Wa mơčăm hơnai tơ brơi tơ ih thâo klă, wa mơčăm kơ bruă kơ anai jơnum hăng sang jơnum Mi. Laih dơ̆ng sang jơnum anŭn hmâo luč prăk ôh, jơnum sang Mi anŭn ñu hmâo tơlơi mơ̆ng kơ jơnum pơ anŭn. Tơpul anŭn sa tơlơi yôm Mi ủng hộ, tơlơi arăng djru ƀing UN djru tơ ñu. Kiăng hăng mă bruă hăng tơlơi keh čal tơlơi kiăng mơnuih hăng tơlơi đaŏ. Pơ bruă Ơi Adai ƀu dăp, tŏ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, arăng tui kơsem laih dơ̆ng ƀing tơpul mă bruă kơđi čar ƀing pô tlah kơđi ƀing mă bruă prŏng pô hội ƀing tăm yơh, arăng sĭt tơña, arăng trŭn. Mă bruă phương hướng anai pơ anăp. Samơ̆ chính thức ƀing ñu anai hơnai ñu kơ ƀu thâo lĕ mơ̆n. Samơ̆ mơi yua truy tìm, Yuan yua truy tìm kơ tơlơi tin tức kơ bruă ƀôn sang Dega hlâo dih ta kơñăm arăng trŭn tơ ñu anŭn. Anŭn tơlơi mơi pơhiăp ƀu djơ̆ mơi thâo kơ mơi pô, yua ƀôn sang hmư̆ mơ̆ng čar rơngiao mơ̆n, arăng ruai kơ bruă hơdră, arăng bơni mơai mơ̆n, dua tơpul anai. Pơ tơpul ơi mơtuôt lĕ ñu nao hăng tơlơi tổ chức nhân quyền hăng tơlơi mă djuai ania gum gôp abih bang lah. Wăt Jring Jrai Đê Bơhnar, laih dơ̆ng, ñu tŏk Čam, ñu tŏk Nung Hơrai djăp. Ñu ƀuh hăng tơlơi đaŏ mơsĕ hăng, ñu tơlơi pơdơ̆ng hăng tơlơi mă bruă mơsĕ hăng tơlơi đaŏ, kơ wa mơčăm anŭn. Ñu tơpul anŭn gum gôp tơ tar ƀar yơh. Samơ̆ ƀing ñu anai dua tơpul anai, tơpul gah wa mơčăm anai lĕ jing ka ƀu djơ̆ gah anŭn ñu nao hăng tơlơi đaŏ. Hăng tơlơi keh găl. Tơlơi đaŏ. Laih kơ ơi mơtuôt nao hăng tơlơi nhân quyền. Nao hăng tơlơi human rights anai jing tổ chức nhân quyền. Tơpul djuai mơnuih. Anŭn ta kơsem lăng lăng, hiư̆m pă arăng tơ mă bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Hlơi arăng ñu mă. Laih dơ̆ng sang ƀơi, arăng kiăng tlah kơđi ană ƀôn sang Dega arăng mă tŭm danh sách. Tŭm hlâo hlâo dih, tŭm hră, hla kăk đơ̆ng đă hlâo arăng či tŭm. Pô anŭn laih dơ̆ng arăng či bật đèn xanh ană ƀôn sang Dega ta ƀu čang mă. Anai ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai mơi ruai tơm anŭn, đa ih hmư̆ mơi ruai, ka ƀu tŭm num, ka ƀu djăp ôh, rơkâo ih bình luận tơgŭ. Mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, mơi hiăp đah hloh kơ bruă. Mơ̆ng anai pơ anăp anai, anai tơlơi thông tin anai lĕ, mơi ka ƀu kiểm chứng chính xác ôh. Kơ tơlơi thông tin anai lĕ arăng bơni. Laih dơ̆ng arăng či djru. Anih ƀơi hmâo văn phòng arăng či mă bruă kơ ană ƀôn sang Dega ta hăng tơlơi keh găl. Yua anŭn mơ̆n wa. Laih dơ̆ng kơ pô ta dŏ kơƀah anai, yua thông tin báo chí liên kết hăng tơlơi quốc tế, ta dŏ kơƀah mơ̆ ka ƀu tŭm lĕ mơ̆n. Hmâo hrăm ar ta, samơ̆ pô đại diện brơi. Tơ ñu yua, nhà báo anai lĕ ta ka hmâo, pă ta čih ñu. Hmâo brơi kơ arăng đôč, arăng kơnơ̆ng mă thông tin mơ̆ ta arăng čah, kiăng ta pô anŭn đại diện brơi kơ, đại diện brơi kơ mơnuih ană ƀôn sang Dega ta. Tơlơi pơhiăp ta anai, tơlơi ruă ruê ta anai, tơlơi hrăm ar ta anai, tơlơi bằng cấp ta anai, ñu khŏm hmâo abih tơ anŭn kah arăng thâo yap ta mơnuih yap ană ƀôn sang Dega ta. Anŭn mơ̆ng